Ko ngā uri o Ngāi Te Rangi kei te whakauru i tō rātou rōpū haka tuatahi rawa i a Te Paringa Tai ki te whakataetae ā-rohe o Mātaatua. E whakapapa atu ana ngā kaihaka ki te moutere o Matakana me Rangiwaea i te wahapū o Tauranga Moana. E roa te wā mātou e whakawhiriwhiri, whakawetewetehia ngā kōrero me pēhea taea tātou ki te tae atu ki tēnei o ngā taumata, ana kua whakaeke atu ki tēnei wā atu nā ki te paringa tai. Te paringa tai, ko te ingoa nei, e hāngai ana ki tō mātou noho motu nei, nē. Ko te tai o te moana kei ō mātou taha i ngā wā katoa, kei te matau, kei te māui, kei te mua, kei te muri. Mō te whānau, e hoki mai ana, e hoki mai ana, e pari mai ana ki te kāinga. Ā, nō te koroua rā Hauata te ingoa i, i homai hei, hei ingoa mō te, mō te kapa nei. Mōhiotia ana te iwi te kainga nei ko Koro Bobby, ko Uncle Bobby, engari ōku ingoa tūturu, aku ingoa tūturu ko Bobby Enoka Rolleston. Āe. Ā, nō konei, nō roto i te, te whānau o, o Tauwhao ki Rangiwaea, tatu hoki mai ki konei, ā, ko te a Ngai Tamawhariua rāua ko Ngāti Tauaiti. Ko Ripeka Murray tōku ingoa. Ā, he uri tēnei nō te moutere nei, nō ngā hapū o te moutere, ā, nō Ngāti Raukawa ki te tonga anō hoki. Ko Julian Roretana taku ingoa, ā, nō konei, ā, nō Matakana me Rangiwaea, ā, nō te whānau a Tauwhao, me te nuinga o ngā hapū i konei. Ko Maraeatia Gardiner Toi Murray tōku ingoa, ā, nō konei, ā, nō te motu o Matakana me Rangiwaea, ā, nō te whānau Harawira, te whānau Karehana, ā, me te whānau Murray. Koinei te tū tuatahi mō tēnei rōpū, te paringa tai ki Matakana me Rangiwaea. He rōpū hou tēnei, engari i roto i ngā tau, kua whakatūhia tētahi rōpū pakeke ngahau hei haere ki te tautoko i te kaupapa, ki te tautoko i ngā ērā atu o ngā kapa o te moana o Tauranga, i a Tūtarakauika, i a Te Aranga. I tērā tau, i tupu te whakaaro ki waenganui i a mātou tokotoru, kia whakatū tētahi rōpū kapa haka, whakataetae nei, mō tātou ake o te kāinga. Hei aha, hei whakakaha i tō tātou reo, ā, hei ako hoki i ngā kōrero hītori, ā, i ngā waiata, ā, kia whakakaha hoki i ngā pae o ngā marae. Ko mātou o te kāinga nei, ā, he, he, he iwi tau. Ā, ka tino whai, whai mātou i ngā, ngā tikanga o te kāinga, ā, ki te taiao anō hoki. Ko tētahi o ngā whakaaro matua, kia haere ki ngā, ki ngā pito katoa o ngā motu. Kia mōhio pai ai ngā uri, ngā, ngā mokopuna anō hoki, kei hea ēnei wāhi, kei ngaro, kei ngaro i a tātou anō. Koirā te, tētehi o, o ngā tino pai o te, o te, o tō tātou nei rōpū nei, whai whakaaro te rongo i ngā, i ngā iwi katoa o ngā, ngā hara. He whawhai nui kei te haere i roto i a mātou mō ā tātou nei whenua, kei a mātou tēnei whawhai kia whawhai kia kore, kia kore waiho ngā hara ki ā tātou nei mokopuna. Hoi anō, e mihi ana ki ngā, ki ngā kapa o Mātaatua kua roa nei rātou, e hāpai ana i tēnei kaupapa, e whakakanohi ana i te rohe, i te waka o Mātaatua i roto i te Matatini mō te wā roa. Manaakitia mai ēnei waewae tapu ki te whakataetae, ā, kia mataara hoki. Kia mate au i roto i te whakaaro, whakaaro tika, whakaaro pai, ka haere tonu Ngā tikanga, te reo, ā, ngā mea katoa kai runga ki te marae, kai runga i tō tātou nei kāinga tūturu. Kia tūturu pūmau ana i ngā tikanga i waihotia kui mā koro mā ki a tātou.